Tuzing caan ah hmunkhat te i ruahṭi dingah le thazaang lakṭi dingah ka rak i thimmi hi Jonah dal thum caang riatnak khan ka rak rel lai. Jonah dal thum caang riatnak khan ka rak rel lai. Nan dihlak in buri nan i aih lai i Pathian sinah biatak tein thla nan cam lai. Cun nan ziaza ṭhalo kha nan hlawt hna lai i zaang-ennak nan tuah lengmangmi kha nan hlawt hna lai. Pathian cu aa ngaichih ko hnga dah kaw, a thin kha a dam ko hnga dah kaw, cuti a si ahcun kannih cu thi loin kan um ko hnga, a ti. Pathian nih an tuahmi kha a hmuh i an ziaza ṭhalo an hlawt kha a hmuh tikah aa ngaichih i an cungah ka tlunter lai a timi ṭhatlonak kha a tlunter ṭhan lo. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Thihnak le hremhmun lei panin thlarau tampi mitthli he mual. Tuzing caan tiang nunnak damnak a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing a sunglawi tukmi caan ah hin kei zong thawngṭha chim kho dingin nunnak le damnak a ka petu Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i tuzing a rak i pum khomi zumtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmasa bik ah van chim ta ka duhmi a si. I tuzing ah hmunkhat te ah thazaang la ṭi hna u sih, ruat ṭi hna u sih law tiah ka rak i thimmi hi Jonah cauk chung i kha a si. Jonah tuanbia cu kan theih dihmi kha a si, kan hngalh dihmi kha a si ko. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu kan hngalh deuhdeuh, kan thei deuhdeuh le kan caah a nung i a thlum zungzalmi kha a si i tuzing caan zongah hin kan hngalh ciami, kan theih ciami sihmanhsehlaw a thar in Bawipa nih zeitindah ka nunnak ah hin bia a ka ruah ṭhan lai timi thinlung put he khan thawngṭha kan rak ngaiṭi hna lai ti kha a hmasater te ah van in sawm ta hna ka duhmi a si. Jonah cauk kan rel tikah hin minung kan thinlung put le Pathian nih minung kan cung i a thinlung put kha a lang ngaingai ti kha a tuanbia kan rel tikah hin kan hmuh khawhmi a si. Dal li dal li tiang kha um a dal zong a tlawm temi kha a si. Tuzing caan ah hin dal khat hnu dal khat in van chim khawh ka van i zuam lai. Kan theih ciami chung khan a thar in thazaang kan van la ṭhan hna lai i kan nunnak ah hin zeitindah tuzing ah hin Bawipa nih a thar in hi Jonah tuanbia hmang hin ka nunnak ah Bawipa nih thazaang a ka pek ṭhan i kan nunnak ah zeitindah Bawipa nih bia a ka ruah ṭhan ti kha kan nunnak ah a thar in van ngai ṭhan hna u sih law. Jonah tuanbia cu kan theih bantukin profet a si i Pathian nawl a ngai lomi profet a si ko. Pathian bia a ngai lomi profet a si ko natein a nunnak kan zoh tikah hin duh a nunnak tete zong tampi kan hmuh khawh vemi kha a si. I dal khat chung kan rel kan zoh tikah hin zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Jonah cu Bawipa nih Nineveh khua ah va kal law va chim tuah hna khi khua khi an sualnak nih hin a cerh in a cerh in a ka cerh caah va kal law va si hna tiah Bawipa nih Jonah cu a fial. Sihmanhsehlaw Jonah nih kal duh loin Tarsas lei ah khan a kal ti kha kan hmuh. Hika i caang khatnak caang khatnak dal thumnak kan van rel a si ahcun Bawipa nih a phak khawh lonak Tarsis khua ah khan cu lawng cun ka kal lai tiah a ruah. Jonah cu Bawipa nih Nineveh khua ah va kal law va si hna, an sual tuk caah hin va si hna tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jonah nih aa ruahnak ahcun a ruahnak ahcun kha a sual tukmi khua kha a sual tukmi minung kha Bawipa nih hrawk ko hna seh ti kha a duh. I Bawipa nih a ka hmuh khawh lonak lei tu ah hin ka va kal lai i ka vai thup lai tiah a ruah i Tarsis lei ah khan a kal ti kha kan hmuh khawhmi a si. Kan nunnak ah hin sualnak kan tuah tikah Bawipa duh lo ning in kan nun tikah hin kan minung hawi sinah cun kan sualnak hi kan i thup kho men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa hmai ah cun zei bantuk kan tuahmi paoh hi thuh khawh a si lo ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Mi mithmuh ahcun na sual na palhnak kha naa hmaimilh khawh men lai, na thuh khawh men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa hmai ah cun sualnak kan rak tuahmi Bawipa duh lo ning i kan nunnak hi thuh khawh a rak si lo ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Jonah nih cun kha Bawipa nawl ngai loin Tarsis lei ah a kal tikah Bawipa nih a ka hmu kho lai lo, kai thup kho rua lai tiah a ruah a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun thlichia le tilet in a dawi. Thlichia le tilet in a dawi i ai citmi lawng kha thlichia le tilet nih a deh ciammam i lungrethei awlokchong vansang au in lawng chung i a ummi vialte. vialte kha an um. An lungre a thei tuk. An Pathian sinah thla an cam cio. Pathian dawtmi fanu fapa taktak kan si ahcun sualnak palhnak Pathian duh lo ning in thil kan tuah tikah hin Bawipa nih a kan zoh sawsawh lo. Kan nunnak ah hin harsatnak maw, kan nunnak ah hin a phunphun in amah lei i kan kir ṭhan khawh nakhnga ding caah kan sualnak kan hngalh khawh nakhnga ding caah hin Bawipa nih hin a rak kan auh zungzal. Jonah hi Pathian nih a dawtmi fapa a si i kha ka a sualnak Pathian nawl a ngaih lonak in kai thup kho rua lai ti hmanh sehlaw Bawipa nih a dawi. A sualnak ai hmuh khawh lo tikah Bawipa nih a dawi, thlichia le tilet in a dawi. I Hebru dal 12 caang nganak kan rel a si ahcun ka fapa Bawipa nih an chimhhrin tikah zei rel loin um hlah. An sik tikah na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna i fa i a cohlanmi hna cu a chimhhrin tawn hna tiah pei a ti kha. Pathian fanu fapa taktak kan si a si ahcun Pathian duh lo ning in thil kan tuah tikah hin Bawipa nih a kan chimhhrin tawn. Bawipa nih dan a kan tat tawn. Cucu a kan dawt lo ruangah si loin a kan dawt tuk ruangah dan a rak kan tat kha a si. A kan dawt tuk ruangah kan cung i harnak a rak tlunter kha a rak si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni ah kan nunnak hi van i check ve tuah hna u sih law. Kan khuaruah ning ah, kan biachim ning ah, thil kan tuahnak ah Pathian duh lo ning in kan tuah cuahmah ko na tein kan lam a tluan thluahmah ko a si ahcun cucu ruah awk a um ngaingaimi a si. I Hebru dal 12 cang nga chung a tanglei kan van rel tikah khan fa taktak a simi cu a pa nih chimhhrin loin a um bal lo, valh loin a um bal lo. Fa dang vialte kha a chimhhrin i nang kha an chimhhrin lo a si ahcun cucu fa taktak a si lomi lakfa lakfa ti a sullam a si hnga tiah a ti. Nihin ni ah kan nunnak a thar in van i check ve hna u sih law ṭhatlonak kan tuah cuahmah a si i kan nunnak ah Pathian duh lo ning in kan nun cuahmah ko zong i kan lam a tluan ko a si ahcun cucu lunghrinh awk ngaingai kha a si hnga. Zeicah kan ti si ahcun Pathian nih a dawtmi fale hna cu sualnak tuah ding a kan siang lo. Ṭhatlonak tuah ding kha a kan siang lo i amah duhnak kan kawl khawh nakhnga amah dawtnak kan theih khawh nakhnga ca ding tu ah khan a kan awh a kan kawh auh tawn i cu a kan kawh auh tikah cun kan nunnak ah hin harsatnak zong a tlunter caan zong kha a um ve tawn. I Jonah zong Pathian sinin a zam tikah Bawipa nawl a ngaih lo tikah Bawipa bia a ngaih lo tikah thlichia le tilet nih an nunnak cu a den ciammam hna i lawng chung i a ummi vialte khua cu mui vansang au in an um ti kha kan hmuh khawhmi a si. Kan nunnak ah hin keimah pakhat ka lungput a ṭhat lo ruangah keimah pakhat Pathian duhnak ka tuah lo ruangah hin kan innchungkhur khar ah hin harsatnak lungretheihnak a tlung kho ve. Cucu hi Jonah nun nih hin a kan cawnpiakmi a si. Pathian nawl a ngaih lo ruangah ai citmi lawng kha chung i a ummi zeihmanh a hngal lomi kha harsatnak chungah an um i Jonah cu lawng a ki kan te ah khan a va kal i a va it i ai hngilh a ti. Lawng chung i a ummi vialte cu khua cu mui in kan thi cang lai maw an ti. An chung, a chung i thilri an chiahmi vialte kha leng ah an hlonh dih i cu tluk cun lungrethei ngaingai in an um. Mah lio ah cun lawng cawngtu an hotu bik kha a va kal i zeicahdah nang hi na ih ko? Hi tluk i kan thi cang lai maw kan nung lai hme tiah kan ruah cuahmah lio ah nang zei ruangah dah nai hngilh ko? Na Pathian sin tal ah thlacam ve tuah law a khamh zongah a kan khamh kho ve a kan khamh khawh ko hnga. Cucaah cun ziah nang na ih sawsawh ko tiah a ti. Cu tlawmpal ah cun lawng chung i a ummi cu an khuaruah har tuk cang i hi vanchiatnak kan tonmi hi aho ruangah dah si camcawh fung kan zuh lai an ti. Camcawh fung an zuh, camcawh fung an zuh tikah cun Jonah cungah khan a tla. An khuaruahhar, nangmah hi mi zeidah na si, mi zei miphun dah na si? Tiah an hal tikah Jonah nih a lehmi hna cu keimah cu Hebru miphun ka si. Van le vawlei rili a uktu, minung zeizong vialte a kan sertu a biami ka si tiah a ti hna. I Jonah cu Pathian bia, Pathian nawl a ngaih lo ruangah Pathian nih a chimhmi a ngaih lo ruang i a zamnak kong kha a chimh tik hna ah khakha kha lawng chung ummi vialte nih khan Pathian nawl, Pathian bia ngai loin a zammi a si ti kha an hngalh. Tikah cun Jonah cu an timi cu khah mah ti si cun zeitindah kan in tuah lai ti an ti tikah Jonah nih a timi hna cu ka tlai u law rili chungah hin ka hlonh u law cucu rili cu a dai ko lai. Zeicah ti cun hi bantuk i harsatnak nan tonmi tilet nih an cilmi hna hi keimah ruangah a si ee tiah Jonah nih a ti hna. Hika zawn Jonah bia te hi ka uar tukmi a si. Kan nunnak ah hin a rak biapi tuk. Keimah misual ka si ti hi a rak biapi tuk. Kan sualnak kan hmuh lo chung paohpaoh cu kan dam kho lai lo. Kan chungkhar zong a dam kho lai lo i kan ram zong a dam kho lai lo i kan Khrihfabu zong a dam kho lai lo. Keimah hi misual ka si. Keimah hi michambau ka si. Keimah ruangah thil a cangmi a si ti kan hngalh a si a si ahcun kan damnak a si ko lai. Jonah zong keimah ruangah a si. Rili nih hiti i an an cilmi hna hi keimah ruangah pei a si cu ka tlai u law ka hlonh u tiah a ti tik hna ah Jonah cu an tlaih i an van hlonh tikah cun thlichia le tilet kha a dai ti kha tuanbia chungah kan hmuh khawhmi a si. Nihin ni caan ah zumtu dawtmi nu le pa u le nau hna, misual ka si ti i hngalh hi kan nunnak ah hin a biapi tuk. Mi chambau ka si ti i hngalh hi kan nunnak ah hin a biapi tukmi a si. Cu keimah cu mi tlinglo ka si, mi chambau ka si, misual ka si ti kan ti nak thinlung put kan ngeih a si ahcun cucu Pathian nih a duhmi, a cohlanmi a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Luka dal 18 Dal 18 caang kua in caang 14nak kan rel a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi keimah cu miṭha ka si, keimah cu miding ka si, keimah cu mifal ka si ti ai timi hna caah tahchunhnak bianabia ṭha tukmi a kan cawnpiak i cucu zeidah a si ti si ahcun Farasi mi hna le phungbia Farasi mi hna le ngunkhuai khawltu thlacamnak kong te kha a si. Kannih cu miṭha ka si, miding ka si, thil ṭhalo a tuah lomi ka si timi hna caah hi tahchunhnak hi bianabia hi kan chimh hna. Cucu zeidah a si ti si ahcun a ti. Jesuh Khrih nih a timi cu Farasi pa pakhat cu biakinn chungah khan a ra i Hitihin thla a cam a ti. Bawipa keimah cu midang bantukin hak a kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kan lawmh. Cun a kutdong in a hei sawh i khi ngunkhuai khawlpa bantuk na ka siter lo ca zongah kan lawmh. Cun ka ṭuanmi chungin cheuhra cheukhat kan pek tiah thla a cam a ti. Cun ngunkhuai khawltu pa cu biakinn chung hmanh rat ngam loin a langpar tein van lei hmanh zoh ngam loin zeitindah thla a cam ti si cun a ṭang ai cum i Bawipa kei misual hi hong ka zaangfah tuah tiah a ti. I hi hna pahnih ah hin lawmhnak he a kirmi cu ngunkhuai khawltu pa kha a si. A thlacamnak a theih. theih a simi cu ngunkhuai khawlpa kha a rak si ti kha tuanbia ah kan hmuh khawhmi Jesuh Khrih nih bianabia a kan chimhmi kha a si. Tuzing caan ah hin kan nunnak ah hin hihi a biapi taktakmi a si. Zumtu kan si kan ti ko bu ah hin a caan caan ah cun kei cu misual ka si ti i hun khan hi a har taktakmi a si. Kan sual kan palh bu ko zongah nang cu misual na si, mi palh na si hong kan ti hna sehlaw thi ngamh in a cawl dingmi khi kan si. Kei cu misual ka si ti i phuan hi a har taktakmi a si. Mi tu nih hin a kan hngalh sual lai kan ti i kan i thup i a sual lo bantuk tein kan i umter i sihmanhsehlaw Pathian hmai ah cun ahohmanh hi a dingmi kan um lo, misual mi palh lawng te kha kan si. Cu hlei ah cun mah ṭhatnak lawng aa hmumi hi kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hi tahchunhnak hi a kan chimhmi a si. Hi lungput kan ngeih lo ding zong hi a biapi taktakmi a si. Kan nunnak chungah zumtu mi hna kan nunnak ah kan hmuh lengmang ṭheo tawnmi cu zeidah a si? Thil ṭha a tuah khomi nih ka ding ka fal aa ti khomi nih kan ṭhatnak kan thil ti khawhnak kha i lak riangmang in mi thazaang a dermi kha kan phomhnak tawn hna. Namnehnak ah kan hman tawn hna. Kha lungput kan ngeih a si ahcun cucu Farasi pa lungput, Farasi hna thlacamnak he khin kan i lo lai ti kha kan nunnak ah a thar in van hngal ṭhan hna u sih ti hi tuzing caan ah sawm kan duhmi hna a si. Jonah nih cun kha lawng chung i a ummi harsatnak a tongmi vialte kha keimah ruangah a si, ka tlai u law ka hlonh u tiah a ti hna tikah lawng in an thlak tikah cun thlichia le tilet kha a dai i lawng chung i a ummi vialte zong hnangam tein lawmhnak in an khat ṭhan. Keimah misual ka si. Bawipa na hmaiah mitling lo ka si ti kan nunnak kan van i hngalh tikah hin kanmah pumpak zong kan dam lai i kan chungkhar zongah kan dam lai i kan chungkhar zongah lawmhnak a um lai i kan peng kan tlang kan khua kan ram kan Khrihfabu chung zongah lawmhnak a um ko lai. Cucu kanmah pakhat cio i kan lungput hi a biapi tukmi a si. Hi lio caan ah hin Jonah nih hin a sualnak kha i phuan lo khawh a si ko. Ahohmanh nih aa phuan lo zong khan Pathian nih a chimhmi Nineveh khua ah va kal law an sualnak hi va ngaichih hna seh, culo cun ka hrawh lai ti i va si hna ti i a chimhmi kha chim lo tein a thei lo bantuk tein um khawh a si ko. Kha a hngalh lomi minung hna sinah khan keimah hi misual ka si, Bawipa sinin a zammi ka si, Bawipa bia a ngai lomi ka si. Keimah ruangah pei hitihin thlichia le tilet nih an cilnak hna a si cu, tiah a ti. Misual ka si ti tluk i kan nunnak ah a sunglawimi, misual ka si, mi chambau ka si ti lungput ngeih tluk i kan nunnak ah a sunglawimi um lo. Cu lungput cu Bawipa nih a cohlanmi lungput a si. Jonah cu rili chung i an hlonh tikah ngapi chungin Bawipa nih a khamh ṭhan. Kha ngapi chungah a um lioah khan zeitindah Jonah nih thla a cam ti si ahcun ka nunnak kha a dih riamah cang ti kha ka hngalh tikah maw Bawipa nangmah cu kan hngalh ṭhan i ka thlacamnak cu na sinah na biakinn thiang chungah khan a phan ṭhan a ti. Ngapi chung i a um lio ah khan Bawipa kha a hngalh ṭhan i misual ka si, mi palh ka si Bawipa tiah Pathian sin i thla a van cam ṭhan tikah cun nga paw chung i thla a cam ṭhan tikah cun Bawipa nih a thlacamnak kha a hngalh ṭhan i ngapi chungin ni thum le zan thum hnuah luatnak a hmu ti kha kan hmuh khawhmi si. E a donghnak te ah Jonah nih a timi cu teinak cu Bawipa ta a si a ti. Kan nunnak ah hin kan tei khawh lomi tukforhnak kan ral phun zakip vialte. vialte chungin kan luat khawh nakhnga, kan tei khawh nakhnga ding caah hin kan fimnak le kan thiamnak in rak tei khawh kha rak si lo i Bawipa duhnak kan zulhnak thawng lawnglawng in teinak hi rak hmuh khawh a si ti kha Jonah a nunnak chungah hin kan hmuh khawhmi a si. I dal thumnak ah kan van hmuh khawh ṭhanmi cu tuzing i Baibal ca ka van relmi kha a si. Jonah cu ngapi chungin nga paw chungin a luat hnuah a voihnihnak Bawipa nih auh ṭhan i Nineveh khua ah khan va kal ṭhan tiah a ti tikah a va kal i Nineveh khua khua hi khua ngan taktak a si i nithum lamkal a si tiah a ti. Cu nithum lamkal cu nikhat chungah a va kal i a va chimh hna. Cu i a chimhmi hna cu hi hnu ni 40 chungah Nineveh hi a rawk lai tiah a au a ti. Nithum chung lamkal kha nikhat chung bakah a va tli i rianrang taktak in a chimh hna lai ti cu a fiang. Duhsah tein a chim lai lo, a kal pah a tlik pah in a chim lai ti cu a fiangmi a si. I hi hnu ni 40 ah Nineveh khua hi a rawk lai ti te kha a chim. Cucu Nineveh khuami nih an theih tikah Bawipa bia cu an zumh a ti. Bawipa bia cu an zumh i an zapi tein rawl kan ul lai an ti i cucu an siangpahrang nih a van theih ve tikah kha kan zapi tein rawl kan ul dih hna lai. An zuatmi saram tiang khan rawl ti kan pe hna lai lo tiah an ti i an zapi tein Pathian sinah thla an cam, rawl an ul ti kha kan hmuh khawhmi a si. Atu i ka van relmi, tuzing i ka van relmi te kha a si. Cun nan ziaza ṭhalo kha nan hlawt hna lai i zaang-ennak nan tuah lengmangmi kha nan hlawt hna lai. Rawl ulh, rawl ei sawsawh lo lawng hi a si lo. Ziaza ṭhalo vialte kha hlawt dih, zaang-ennak an tuahmi vialte kha hlawt dih kha an i tim. I nizan ah kan nu le hruainak in rawl ulh thlacamnak ah khan kai tel ve i cu ahcun siapek nih a kan chimhmi thazaang ka van lak ngaimi cu cucu tuzing caan ah hin van nolh ṭhan ka duh i cu a kan chimhmi cu zeidah a si ti si cun rawl kan ulh tikah hin Rawl kan hei ei lo sawsawh lawng khi a si lo ee ti. Kan mit zong nih hin a ulh hau a ti. Kan hna zong nih a ulh hau. Kan kut zong nih a ulh hau. Kan ke zong nih a ulh hau a ti. Cucu thazaang tampi ka la. Rawl kan ulh tikah hin rawl kan ei lo sawhsawh kha ulh a rak si lo. A rak si ding a si lo. Kan mit nih thil ṭhalo a hmuhmi, a zohmi vialte kan ulh dih a hau. Kan hna nih thil ṭhalo a theihmi vialte kan ulh dih a hau. Kan kut nih thil ṭhalo tuahnak i a hmanmi vialte kan ulh dih a hau. Kan ke hi thil ṭhalo tuahnak ah a kalnak vialte kan ulh dih a hau. Cuti i kan nunnak chungah thil ṭhalo kan tuahmi vialte kan i chir dih, kan i ngaichih i kan ulh dih a si a si ahcun kan thlacamnak hi hmual a ngeimi a si ko lai. Hika hin Nineveh khuami zong cu Bawipa bia kha Jonah bia te hi tlawmpal te lawng a si ko. Ni 40 hnu ah neng khua a rawk lai ti te lawng hi a aumi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa bia cu an zumh tikah cun rawl an ulh lawng si loin an sualnak vialte, an ṭhatlonak vialte, zaang-ennak vialte kha an hlawt dih a ti. Cu an hlawt dih tikah cun Pathian nih an tuahmi kha a hmuh i an ziaza ṭhalo a hlawt kha a hmuh tikah aa ngaichih i an cungah ka tlunter lai a timi ṭhatlonak kha a tlunter ṭhan lo. Kan nunnak ah hin zei bantuk sualnak kan ngeih zongah ngaihchihnak he amah kan fuh cun a lung ai thleng ṭhan zungzalmi kan Pathian a si. Kan cungah hin dawtnak, zaangfahnak, velngeihnak, lungsaunak in a khatmi Pathian a si. A tang i dal linak kan van rel a si ahcun Jonah nih a timi cu nangmah cu zaangfah a thiammi, vel a ngeimi, a lung a saumi, ka tlunter ṭhatlonak ka tlunter lai na timi zong kha a tlunter ṭhan lotu Pathian na si kha ka hngalh tiah hika dal li chungah khan Jonah nih a ti. Pathian sinah kan nunnak ah ngaihchihnak he kan sualnak vialte kan hlawt dih i kan sualnak vialte kan ngaichih i Bawipa kan fuh panh tikah hin kan cungah a tlung dingmi thil ṭhalo vialte kha Bawipa nih i ngaichih in i let ṭhan in kan nunnak ah thluachuah a kan petu kan biakmi kan Pathian a si. Kan nunnak ah a kan khamhtu kan biakmi kan Pathian a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni caan ah kan dirhmun, kan sining kan theih dihmi a si. Harsatnak chungah kan um lio caan a si. Kan rampi a hram lio caan a si, a ṭah lio caan a si. Kan miphun kan mitthli a tlak lio caan a si. Hi lio caan ah hin zei ruat rat setsai lo i kan um ding caan hi a si hrimhrim lo. Biatak tein thla kan cam caan a si i biatak tein Bawipa lei ah kan nunnak kan i tharchuah i kan i mer ṭhan i Bawipa sinah bawmh kan hal caan a si. Hiti i kan nunnak, kan sining vialte kan ṭhatlonak, kan sual kan palhnak, kan tlamtlin lonak vialte kan ngaichih i Bawipa mithmai kha kan kawl ṭhan a si ahcun Bawipa nih kan cungah ka tlunter lai a timi kha i let riangmang in kan nunnak hi a kan khamh khotu, luatnak a kan pe khotu kan Pathian a si. Nihin ni caan ah hin thinlung tak tein Bawipa sinah hin kir ṭhan hna u sih. Kan nunnak van i check ṭhan hna u sih. Zeidah Bawipa duh lo ning in ka nunnak hna a um ve maw? Bawipa duh lo ning in ka nunnak ka hmanmi hna a um sual ve maw ti kha tuzing caan ah hin kan nunnak ah a thar in van i check ṭhan hna u sih law. Bawipa lei ah kir ṭhan hna u sih. Kan thinlung dihlak i Bawipa kan fuh a si ahcun Bawipa nih kan thlacamnak hi a kan ngaihpiak ṭhan ko lai. Kan thlacamnak hi a kan ngaih lai i kan nunnak chungah kan harhmi hi Bawipa nih a kan pek hrimhrim ko lai ti kha tuzing caan ah hin von chim ka duhmi a si. Joel dal hnih caang 13 ahcun nan puan si loin nan lungtu kha thlek deuh u tiah Bawipa nih a ti a ti. Kan puan si loin kan lung i thleh ding kha Bawipa nih a kan fialmi a si. Cun ṭahnak hla dal thum caang 40 le caang khatnak ah cun kan kut lawng si loin kan lungtu kha cung Pathian sinah cun hler hna u sih tiah a ti. Ṭahnak hla dal thum caang 40 le caang khat. Kan kut lawng si loin kan thinlung tu kha Bawipa sinah hler hna u sih tiah a ti. Nihin ni caan ah kan thinlung dihlak in Bawipa sinah kan nunnak hler ṭhan hna u sih. Hosea dal nga caang ruk chungah cun zeitindah a ti? Nan nunnak chungah hin ka mi ka fa hna nih nan nunnak chungah hin raithawinak nang ka pekmi zong hi a si lo a ti. Khanghthawinak nang ka pekmi zong hi a si lo. Nannih nan ruahnak ahcun rimhmui khanghthawinak kan pek tikah hin Bawipa ai lawm lai tiah nan ruah men lai. Khanghthawinak nang ka pek tikah hin Bawipa ai lawm lai tiah nang ka ruah men lai. A si lo. Nanmah sinin ka duh bikmi cu nan thinlung tak tein le fek tein nang ka dawt kha pei a si cu. Nan thinlung dihlak in keimah kha nang ka hngalh kha ka duh bikmi a si ti kha Hosea dal nga caang ruk chungah Israel mi kha Bawipa nih a ti hna i nihin ni caan ah hin kannih vialte zong Bawipa nih kan nunnak ah a duhmi cu thinlung dihlak in amah sinah kal i amah dawt i amah hngalh kha Bawipa nih a kan duh bikmi a si ti hi tuzing caan ah van chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.